biaceihtu ding a simi Jesuh hmai ah biarovuih kan duh ti. Tette ai sawmmi a ṭha. Pa Pathian ai sawm, Fapa Jesuh Pathian ai sawm i tette pahnih bak karlak ah Timote nih a fapa biaro a vuih. Jesuh cu zei tuah ding dah si tiah cun amah le a caan a phak te tikah vawlei ah a rung ṭum ṭhan lai i a langh ṭhan te tikah timi cu Jesuh a rung ṭum ṭhan lai nak khi si. A rung langh ṭhan te tikah le a pennak he a rat ṭhan te tikah mi vialte a thli te kan tuahmi he langhngan in kan tuahmi vialte kan nunning le kan tuahning vialte kan biachim ning vialte in bia a kan ceih te lai tu shihni biaceihtu hmai ah biarovuih kan duh ee ti kan Lai nunphung he zong ai lo ngai. Lai lei tu ahcun sihni cu auh a si lo nain khuapi deuh ahcun sihni ngai kan auh lo hmanh ah nu le pa rovuih awk tampi a ngeimi cu ni le ṭang le pi le pu le a nungmi vialte kha auh a si. Auh a si hika hin a thi dengmi kan pi maw kan pa maw a thi dengmi awlh kho men te kha ihter a si. Cingla rualchan vialte kha tin ṭhutter a si. Kha caṭial thiammi nih diary an lak i caan ṭial. Inn kha upa bik si lai. Ṭial dih maw? Ṭial dih. Lei le caw kha a lai a si lai. Thlanglei kam i kan lei le kan na kha a hniang bik si lai tiah a thi cuahmahmi a thi laimi kan nu kan pa rovuitu nih ro a vuih i ro a vuihmi vialte kha cathiammi cingla rualchan chung i cathiammi nih ṭial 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 si i cu a caṭialmi vialte cu sawmmi vialte nih ngaihpiak dih si. Ma cu Lai phung i kanmah zong nih kan kalmi ka si. Rovuitu pa cu a vung thih tikah a thih hnuah an fapale nih an i cuh sual a si siah cun makha tete sawmmi vialte nih khan ei keimah zong pei kum kha inn hi na pa nih nangmah an pe lo na u a pekmi si holh hlah ca kan ṭialmi tette vialte kan um tiah a pa bia ning bakin dirpitu dingah tette sawm a si bantukin Paul nih ka fapa Timote nih hin ka biaro hi a run zul sual lai lo ti a phan tuk caah tette pahnih ai sawm ve i cu tette ai sawmmi cu van Pathian le Jesuh Pathian hi tette ai sawm hna. Pathian cu zeizong vialte tlangtlatu a hmu dihtu a pa Paul biaro vuihmi vialte a tuah le tuah lo a ngia dihtu Pathian a si. Fa Pathian cu mi vialte biaceihtu ding a si caah sihni a nin ai run i sawm i ka fapa Timote ka biaro hi na run pehzul in na nunpi siah cun biaceihtu pa Jesuh nih bia a ceih te tikah a lang dih te lai i na run zulh lo a si siah cun a lang te fawn lai tiah a pa nih biaro a vuih lai ah hin tette pahnih ai sawm hna i cu tette pahnih hmai ah cun biaro a vuihmi hi a si. Zeitluk in dah a biaro vuih hi khing a ngeih? Hika kan fanu chinchin i Chinkulh ka dang a ca ka vun ding cang na mu. Hi Chinku hi Wankwe ka nau pa a fa si. A pi ka ti lai cu a pa nu hi nai naite khan a kan thih tak i kan nupa kha a kan auh i a saduhthah vialte kha a thih lai te ah khan a kan chim tak. Macun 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 se lai, macun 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 se lai tiah a duhmi vialte kha biaro run kan vuih tak dih. Makha biaro vuih biaro a vuimi vialte a theihpitu kha kanmah nupa le cingla rualchan zeimawzat kan si. Makha vialte ning khan kan nun chung paoh a kal lo si ahcun kanmah nih tette a dir i ei salo mata khan salo mata khan a rak ti ko mata khan a ti ko tiah a biaro vuihmi dirkamhtu dingah sawm kan si ve. Cu bantuk cun Paul nih a fapa Timote biaro a vuih tikah tette ah hin Pa Pathian le Fa Pa Pathian le Fa Pathian ai sawm hna i zeitluk in dah Paul nih biaro a vuihmi hi a biapi ti hi tuzan ah pakhatnak ah witness that he invited for in charging Timothy ah khan pakhatnak a vun hrawmh kan duh hna. A pahnihnak ah cuti Pa Pathian le Fa Pathian kawh taitai tette si ding i biaro vuihmi hi zei ko tluk in dah a biapi tiah cun caang hnihnak kha van zoh law a biaro vuihmi cu zeidah si ka fapa Timote preach the word a ti. Biaro vuih kan duhmi cu a bia bak hi na run chim lai ti hi ka biaro vuih cu si e ti. Amen. Amen. Ka bia a bia bak kha Bible bak kha Pathian bia bak kha bianung bak kha na run chim lai ee ti cucu a hngawng an pheh laimi Paul nih tette pahnih ai sawm i biaro a vuihmi cu ka inn le ka lo na kilven lai ti zong ti salei thil pakhat hmanh ai tel lo a bia bak hi ti cawh lo bak in na run chim lai ee Zeitluk in dah pulpit cungah hin a bia chim a biapit. Pulpit hi duh paoh chimnak ah kan hmanmi hi zeitluk in dah Paul a lung a va fah hnga. Paul in ka vun chim ko amah cakuat si caah Paul ka ti tikah Paul thinlung si loin Pathian thinlung kha Paul ai phuangmi si caah zeitluk in dah Pathian a lung a fah, zeitluk in dah cakuatu pa Paul a lung a fah. Pulpit cung i Pathian bia bak kan chim lo hin Pathian hi a thin a hung tuk. A bia hi a taktak cun ṭamh ding zeihmanh um lo, moih ding zong um lo, a bia kha bia ning te bak nolh ding khi phungchim timi cu si. Capo zong ai tel lo phungchim ah. Laimi phungchim tluk in ni ai telmi phungchim ka thei bal lo. Zerkong zong ah tam tuk Lai phungchim ah. Tahchunhnak nihchuak a tam tuk. Tahchunhnak hman kha a ṭha ko. A ṭha ko ai dawhmi tete sin a ṭha ko nain tahchunhnak a tam tuk. Zerkong te hna tam tuk. Ha tah tam tuk um. Kan ṭin tikah a biatak i ṭinpi loin ha tah tahchunhnak kan ṭinmi hi Satan hlennak pakhat bak si. Voikhat cu Hakha crusade kan tuah i Sia Dr. Roluk nih khan chairman a ṭuan i speaker pa tu kha min ka van chim lai lo. Hata thiam tukmi speaker ka si. A hung dir i Sia Roluk kha a thinhung tuk cang. Laimi hi phungchim biachim kan thiam tuk i a poi taktak si ti. A ti duhmi cu kan sermon ah Pathian bia bak hi ti caw i kal ah Pathian bia bak fa ai ah khan hatah le capo le nih lawng ten mirang holh ka chim cu we entertain people ai pummi kha nuam hna seh kan ti phungchim hi i nuam hna seh ti zeitik hmanh a si lo Pathian bia ngai hna seh ti khi si hallelujah preach the word a bia bak kha chim hna ti Fianternak hnga ding ca tuanbia tete le na tonmi tete na chim lai nain tuanbia tete le na tonmi tete na chim hmanh ah cu na chimmi nih cun tinhmi a ngei lai i ai tinhmi cu biatak fian khawhnak hnga ding kha ai tinhmi si zungzal awk a si. Philosophy chim ding si lo. Nangmah opinion na ruahnak zong theihnak hmang si lo. Na mang chinchin cu a zual tuk. A tuai cung chimnak zong si lo. Experience chim caan zong si lo. Na mang chim ding zong si lo. Na feeling zong ka chim hlah. Preach the word. A bia bak ka chim hna. Paul a lung a fah ning cu bak ta hmailei ni hmanung ahcun mi nih hin an duhmi paoh an chim te lai ngaih nuam an chim te lai ti kha a hngalh i ka fapa Timote nang cu preach the word a bia bak kha ti cawh lo in chim law tiah bia va vuihmi cu si nang le kei ca a va biapit lo ning le anih ca a va pit ding khin a van theithiam ma minung i a biapi kan timi hi ai thlau tuk mite nih biapi kan timi le mipi nih biapi an timi khi ai lo lo Paul nih biapi bik a chiahmi cu cutluk i a thih lai i hngawng tan lai ahcun a bia kha chim hna ti cu ma cucu a bia kha na run chim hna lai ti ding ahcun dawkaw tete pahnih ai sawm hna. Pa Pathian le Jesuh Pathian cu a bia ngaitu ding ahcun tete ai sawm hna cu zeitluk in dah a bia chim hi a biapit ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna si. Laitlang lei Khrihfabu te hna pulpit cung an chimmi sermon ka ngaih tawn i Pathian bia nak nakin an feeling, an ruahmi, anmah philosophy a tueh cung an tuaktanmi lawng tihin Laithlang phungchim hi a khah in a khah ca dawkaw Pathian bia nin kan nun hi a rem siam bak lo cu. Pathian bia kan ngai deuh i kan nun a hmaan lomi hi kan phungchim a hmaan lo caah si cu. Thlarau kan khat nan ti zong hi kan nun a hmaan lomi hi a bia kan chim lo caah si cu. A bia ning in thlarau kha tam cu nun pei ai rem cu. Mah ca cun Paul nih Pathian biachim hi a biapi tuk a ti caah preach the word tiah a ti. Pathian nih biakam hlun khan tahchunhnak ka vun lak lai i Pa Pathian nih thil a ser ah hin a ka bak in thil a ser. Minung ti dah lo cu a ka bak in a ser. Cu um seh, cu um seh tiah bia a chim i a bia bak kha thilnung ah an i cang. Biakam thar a ra i Jesuh kha a min ah bia a si he ti. John pakhat pakhat na rel cun a hram thok ah bia um i cu bia cu Pathian a si he ti. Cu bia cu Pathian he an um he ti. Cu bia cu minung ah ai rung i cang i titsa ai cang i a min ah Jesuh an sak ti. Bia cu kum saupi a rauh tikah bia kha dawkaw Pathian minung ah ai cang cu. Nihin zong ah hin a bia bak hi chim law minung ah ai cang peng ti hi na philh lo ding ah ka duh taktak mi si. Pathian bia bak kan chim i na ngaih ah hin minung ah nai cang peng cu. Thawngtha kan chim in Pathian bia kha a nung peng. Kan chimnak paoh ah khan a keu. Zeitin a keu tiah cun tuzan ah tahchunhnak ka chim cu hi ka fanu hi a piangthar lo tahchunhnak ah a piangthar lo. Pathian bia ka chim i a pianthar cun ka chimmi bia kha a nung cu. Mah cu ni na hin pulpit cungin Pathian bia kan chim a si cun kan chimmi Pathian bia hi a tlaknak ko a tlaknak kip hin minung ah ai cang. Hallelujah! Hallelujah! Biakam hlun lawng ah khan Pathian nih bia chim tikah thil nung ai cang lo. Nihin biakam thar hoi na cun Pathian bia kan chim ah hin kan Pathian bia Bawipa bia kan chimmi hi a tlaknak paoh ah pa ai cang chel, nu ah ai can chel, mino deuh ah ai can chel, patar deuh ah ai can chel, a tlaknak hmun ah a kheu. Pathian bia nunnak a petu Pathian bia kan chim ti hi ralrin taktak bak in pulpit cungah rak dirpi ding hi a rak biapi tuk. A biapi bik a si caah a thih lai mahmah ah Paul nih a fapa Timote cucu bia cu rovuihnak ruang si. Thil dang tam tuk um an ni zul suk an pa fa ka fa vai mu bangia kui kua cah ding tampi sinan cah ding tampi la a cah mi cu a bia kha chim na ti. Ni ni hi ti Khrihfabu kan ti mi hi khoika cungah dah dir te cun a bia cung bak a dir mi si mi hi hi Khrihfabu hi foundation of the church. Khrihfabu foundation cu a bia bak kha si. A bia nan tlau a si cun nan tlau dih cikcek. A bia a tlau cangmi cu remh khawh an si ti lo. Mihlim lam pawl khi Pathian nih a chim ah lawng an thei ti lo, an ngu dih. Ho ha ho te bu sungah a hlim tukmi a lammi pawl khi Pathian bia lung an duh ti lo. Tam tuk a tuai cung ka ton. A thei zong an thei kho lo, a fian zong an fiang lo, a duh zong an duh lo. Zeiruangah a bia na tlau cang men si. A bia na tlau ahcun na tlau dih zeihmanh um ti lo. A rauh hlan ah cu Khrihfabu cu Khrihfabu in lusu ah ai cang lai. Khrihfabu from church to a group of people. Khrihfabu timi in mibu sawsawh ah nan cang lai. Pathian bia tlau cangmi Khrihfabu cu Khrihfabu nan si ti lo, mibu nan si, mibu. Cucaah Paul nih a fapa Timote bia cahmi cu ka fapa a bia kha run chim hna law ti. Amen. Amen. A bia cun power a um, a bia nunnak a um. Naaman tiva voi sarih ai hnim i a damnak kha a tiva um lo a bia bak ah khan a um. A bia damnak a um ti kha hngal hna seh ti a duh caah a si. Jericho ni sarih chung, ni ruk chung, ni khat voi khat in ni sarih chung voi sarih an an hel i pang a chimh dihnak kha a bia bak ah teinak um ti kha hngal hna seh ti kha Pathian nih duh caah a si. A bia teinak a um, a bia nunnak a um, a bia zeizong vialte um dih. Salm caṭialtu pa nih ka bia ka thlah lai i ram ka damter lai tiah a ti. Laimi hi Khrihfa kan sinak kum zaleng kan sinak zeirangah kan ram hi Khrihfa nun he kan i lawh lo kan phungchim hi Pathian bia nakin philosophy ruahnak thanchonak development non tuahnak thlaici cinnak phun lawng te si caah matin kan sa ko. Laitlang le bang ahcun tinṭan te hna wine tuahnak te hna nih cawnpiak hna i mak taktak khi si. Wine tuah kha sual bik ah ka chiah cu si lo nain pulpit cung te hna biatak tein Pathian bia si lomi ṭhanchonak lawngte kan duh caah kan si a fak tuk i sifak tukmi miphun kan si caah ṭhancho kan duh tuk i Pathian bia nak nak khan ṭhancho kan duh deuh caah ṭhanchonak in kan bia kan hman caah nihin i kan fanu le kan fapa le hi Khrih mui a kengmi hohmanh kan um lonak si. Amen. Amen. A pennak le amah kha kawl hmasa usalaw a herhmi vialte a kan chap lai ti cu kan rel lengmang nain kan nun nih a pemh ve lo caah amah tel loin ṭhancho kan i timi a phi cu me hi si ko. Hi si ko. Zeitik kan ton rih lai. A phi cu Laimi hi Khrihfa kan si nain a min men Khrihfa lawng kan si. A si le si lo cu puai tuah puai tuah hmanh u. Puai tuah bawlung puai maw? Puai tuah law zu free in pe tuah na hodah a luat ter lai nan tawng dih le. Cu sa kho. Kan khuatlang va pawl ka ti hna i kan khuatlang pa pawl zu nan din lo nak hi Pathian nan ṭih ca si lo nan sifah tuk ca si ka ti mah le khua ka cu ka hi ngamh hna le mu. Ai ve zu nan din lo nak hi Pathian nan ṭih ca si lo phaisa nan ngei lo nan sifak tuk nan sifah tuk ca si ka ti. Mi nan velh lonak zong hi Pathian nan ṭih ca si lo nan der tuk paṭhawng ho nan um lo ca si ka ti ko na. Cu pei si ko cu. Ṭhawng lo duh tawk hin lo nan kan cil dih ko lo ma. Cucaah cun Laimi hi Khrihfa kan lo nain a min lawng Khrihfa kan si. A sullam cu pulpit cung i kan biathlakmi le sermon kan tuahmi hi biatak taktak hi a rak um lo i biavai vuan vawlei thil lawngte biachim lai tu ah khin Pathian bia kan i relter i Pathian bia khi sermon thawknak ah kan in relpiak hna i kan chim taktakmi cu thil dangpi palopi lawngte si. Pathian a lung a fa lai ning hi khuaruahhar taktak si. Laimi cungah Pathian hi a lung a fak tuk cang hi. Laimi cungah Pathian a lung a fak tuk cang ti hi kan fian a cu rua te ka ruah cu. Laimi thatham cu saram bantuk kan rak si kha ziah nan hngalh ko ṭung. Saram bantuk a simi hi tluk ah kan cawisang tu Pathian bak a si ti hi kan philh dih. Rumnak le ṭhanchonak ṭhiamṭhiam hi kan lei ah a par rihmi hi a poi taktak. Cucaah Paul nih a biachim hi Pathian biachim hi a biapi tuk ti kha a hngalh caah preach the word tiah ro a vuihnak a ruang a si.